Yesu ashimwe. Dusangire aya majambo dusanga mu gitabo c'Imigani igice ca 10 umurongo wa 4 haravuga ngo ukuboko k'umunebwe kwizanira ubworo ariko ukuboko k'umunyamwete kuratungisha. Dusangire aya majambo avuga ngo ukuboko k'umugisha n'ukuboko k'umuvumo. Twese Imana yaraduhaye amaboko, ariko hari abantu bagendana amaboko abazanira umugisha n'abandi bagendana amaboko abazanira umuvumo. Aha turasomye mu ijambo ry'Imana yuko umuntu afise ukuboko kumuzanira ubworo cyangwa ukuboko kumuzanira umuvumo n'umunebwe. Usuzume rero kutari umunebwe. Mu Migani ahanyene igice ca 13 umurongo wa 4 haravuga yuko umutima w'umunyabute urifuza ariko ntacuronka, ariko umutima w'umunyamwete uratotahara. Umunyabute rero arifuza, nkuko twese turagira ivyifuzo. Niyo tugize imigambi umuntu wese yifuza ko yoyigerako, ariko umunyabute arifuza bikanka ko atera intambuko kugira ngo akore. Erega ibyo twifuza birasaba yuko tubiherekeza, tugatera intambuko tukagira ico dukoze. Umunyabute rero biranka ko atera intambuko ngo akore, aboshwe n'itiro, aboshwe nyene na bwa bunebwe, ntatambuke ngo akore. Nagira ndababwire ko umunyamwete niwe munyamugisha. Umunyamwete arahiriwe, azotungishwa n'Uhoraho. N'ijambo ry'Imana riravuga ngo Uhoraho azohezagira ibikorwa by'amaboko yacu. Bisigura ko Imana ihezagira umuntu yateye intambuko agakoresha amaboko yiwe. None wewe womenye rero umunyamwete cyangwa uri umunebwe? Nagira ndakubwire ngo umwanditsi w'Imigani nyene yaranditse mu gice ca 22 umurongo wa 29 aravuga ngo ni wabona umuntu w'umunyamwete mu byo akora, bene uwazokorera abami, ntazokorera abanyarucari cyangwa ngo akorera abanebwe. Umuntu w'umunyamwete azokwama ari hejuru. Umuntu w'umunyamwete azogira umugisha. Ukabura umunyamwete ukabona uwo munsi umengo ntacyo ufise, humura. Imana yarasezeranye yuko izohezagira ibikorwa by'amaboko yawe, kandi nagira ndakubwire ko uzokorera abami, ntuzokorera abanebwe. Babanebwe biguma biryamiye, si buzogaruka ngo ukorere, ariko wewe uzoronderwa n'abami baba ari bo ukorera kubw'umwete wawe. Rero ndakwifurije kugira umwete, kugira ukuboko kwawe kubuko kuzanira umugisha, niko buko kuzanira umuvumo. Imana iguhezagire.